Moinsen, hier bün ik weer. Mi is nett weer wat infallen. Kennt ji egentlich Fingerbieters? Dat is en lüttje Quizfraag. Denkt doch mal dröver na, wat dat wesen kunn. Stoppt de Video an disse Steed. Un ja, ik segg jo foort de Antwoort. Antwoort. Antwoort, Woort. Also, Fingerbieters sünd nämlich de, de denn kaamt, wenn man mit kool Hannen, also mit kool Hannen, wenn man denn weer in Warmte kummt, denn kaamt de Fingerbieters un bieten een in Fingers. Also Fingerbieters. Ik weet nich, worüm dat so is. Ik glööv eenfach, wiel de Hannen dat nich afköönt, wiel 't denn weer warm is un man harr eerst kool Hannen oder wat. Dat weet ik nich, aver dat heet denn Fingerbieters, wenn 't sehr deit, wenn man van kool in Warmte kummt un de Fingers so komisch sehr doon. So, dat daat jo, dat was 't sogor weer. Dat wull ik jo blots seggen. Un bit annermal. Tschüss.